Chongbario shalnai shikango haino haineng zaknai ti kahamni shanmungo Kargeltila Amchaio Damcherra to Khedasora lahar Kotor kasulaika Amchaini tongko song Lukurok lahar kasuzakmani koktuma mankheno Amchaio thangai shogoika Damcherra thanani police party mungno ki thingai Tripura Lok Sabha Chongbario Kwlainai Kotor Sampili Lai thangnai hati ba sorong boitei ka hamkhai ma nang lailia Damcherra block Kargeltila Amchaini Lukurok waira wai jengzal no tei sajaka hanke jeng ferang kre ni bagai hrei shawi khnarawa Amchaini kujuko samarok phiaba jeng ferang tongphano rohorjaklia borokno nangjangai tei ka hamni shep aboni bagai tei mungsalama no hurjakya angai Chongbario shalnai shikango haino hainang jangnai tei ka hamni shanmungo Kargeltila Amchaio Damcherra to Khedasora lahar Kotor kasulaika Amchaini tongko song Lukurok abo bai khakni bkhak rok sawi tongani nang khala har tei thangnai sukhainai rok Mambai lama maka solai. Menurut ini borok mambai lama maka solai. Tui mayan boya. Sabsu tui maya kete. Hatak semua tahu yang ha. Akan roje borok tui maya kemo rolen rodi DWS rolen rodi jebo tui ni kormi rolen ro sadesa. Sampai ha mesin nos toh isro sawo karen kro isro sawo karen itu potonggo. Bo lama ke bukti thamu lama. Para ke bukan Kargeltila Kanchanpur thamu lama. Nini mungke kema? Ini mungkin koranti. Akan rok mana itu? Tuin boya, cuna tuin nangmi, cuna muat saya ya bola ma blok kemalai, tuin ni boya sih cuna. Tuin saya mi, tuin mana ya? Bau bukti jaga wa cung tahu ya kau nuanai. Tadi semua ya buat cung tuman ni semua ya jatuh jaga setek krai. Tu sabsu kala tuin maya. Hatak semua tahu yang ha. Pura hatak kucing jaga kaki tulis semani. Bo para mungke? Kargeltila. Kargeltila program. Lahar kasuzakmani koktuma mankheno Amchaio thangai shogoika Damcherra thanani police aboni yagola borokni jengzalo daktino shokomar jaknai hene kokri mani ba yakari rijakna lahar kasomok phiaba Chongbario shalnai shikango abo haimang pulino nogai haste hafangni sakao Khadulaijak Damcherra ni Kargeltila Amchaini Lukurok Kanchanpurni Shimi Bidro Kumari angni kokthum Chini Khorang